The cut number three. The winner is red. Russia. Үшінші алаң жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы Ресей. The cut number three. Male. The weight category 58 kilograms. Blue. Wei Chen Yang. Chinese Taipei. Red. Пенек Каракет, Таиланд. Үшінші алаң 28 келі салмақ дәрежесі көк бұрышта Уэй Чан Уин, Қытай Тайпейі, қызыл бұрыш, Пенек Каракет. The cut number two, female, the weight category 67 kilograms, blue, Oh Aini, Korea, red, Guo Yunfei, China. Екінші алаң 67 келі салмақ дәрежесі көк бұрышқа Oh Aini, Корея, қызыл бұрышқа, Guo Yunfei, Қытай Халық Республикасы. Thank you.
The cut number one, the winner is blue, Russia. Бірінші алаң жеңіске жеткен көк бұрыштағы ресей спортшысы. The cut number one. Female, the weight category is 67 kilogram. Blue, Marina Šumić, Croatia. Red, Chen Yan Yu, Chinese Taipei. Бірінші алаң 67 келі салмақ дәрежесі көк бұрышта Марина Шумич.
Хорватия. Қызыл бұрыш. Чен Ян Ю. Қытай Тайпейі.